13 tarik kenaka sini D-Day sini mass gathering tongo hai pano asu paile yani bising phane tini kuar kami wo sini ha Bubagra lai thangnai free kick rowui baslang zomaita free kick rowui belai boni kick no impress ngui sini ha Bubagra bono tini borom ro phainai tini haini bangoi sung Killa block committee Zoto TWF YPF Zoto sung tabo Bubagra no Nasing laijak bo tei sarsa bising sok phainai sung belai ke khatung laijak tomani hamale o hari besarok no bo asake chairman bising even small matters rawasana bo personally thangai bo bono appreciate khaibu dini haini bangui sung belai o elakani borok joto khatung laijak sung Nasingui tongbu tei sarasani bisini bo sok phainai hambai sini media rokno taninke amo kaisa surprise visit hayungi thanga Bubagra paile ani joro phano Tripura ha boni kabangma thangnani malayani tei kabangma mahayni bisingo bo songwina kha tini o sal tini 13 tarik October o salo bo surprise visit kaisa asomsa bo o chini Killa area bo phainai chini Killa wo kaisa thangnai ni salo khoroksa serai boslok ni jorao bo ekdom wanama sangsa khlainai football thungthani thungkrung khale phunuka bo free kick khorinai tan point khainai goal haroi phunuk mane tei sara Tripura tei kabangma notice rogo viral lungai tongkha boni bagi Bubagra bo belai ni khatung jaka Tripura sam haike bwskangni salo agogmani nugui tei bo dusana ni bagai bo phai tongo boni sathe or no tei kaise sini somaj sini society ha hoda toidoloi naikol jagai tongnai chini porno sar porno lila jomatia orno phainai bobai malainai torni chini culture chini hukumu mukumu tong mani jeta sogitong bobai khlainai bono khom sarai sogitong roinai yakung suoi jeng bini nukhongo tisanai tisamani yak olo bo tini thanginai chini takhuk baslang jomatiani nogo thanginai bono ya paira rnai hiliro rnai tei bono bwskangni salowo kabang mano boni bumang bo phaijak sok phaijak or no angkake bo bwskangni salo bono khaba samung tei khok tei ba bwskangni salo boni thinangni bagi tamungnai bo bono kok biti reinai bono sengtabuk jotor Killa block ni YTF TWF Tripura mothati jotor senior leader ok seng tino bono langjak sok tung Bubagra phai tung tei seng kok salaika tei sarapsani bisingno sok phainai boni bai jotor chini especially chini kuar kami dewanbari or kuar kami ni lukurok bahaino jotono Nasing lainai seng orno sikla sikle saganangma bura buri joto khatung khaja khlai seng tini lamjak tung aboni bagine seng tini bono Bubagra no lamjak tung boni loge phainai chini TTD chini CM bobo bai baksan phai tung seng borno lamjak sana bai tini orno kuthum lai sar tini Bubagra basna jamatene kono tare kata edisiwo greater tiplane bagai soba khanai abo toile kuno mesase te Bubagra korok des sabene tini nene o coaction khanke not only for greater Tripura tomorrow gathering khana ni chini gathering kaka Bubagra ni message no norok naine de thanai ambasa bo holo saika this gathering is Northeast United seng Northeast so seng development khainani chini Tripura sa jeta tabuk seng sujug subida mayang tong hai Northeast so joto jagao no seng united khlai thasa khlainai samung khainani aboni kaisa abo tamen signal hama haisabo aboni bagine chini naine de or jago khana Meghalaya abo tamen sine CM kone changma bo phai tongo abo Meghalaya ni khangka or jaga phainai bo khnawo omaike phainai tarmane Northeast ni Borok Northeast ni leaderok Bubagra sathe tongo Bubagra sathe tongmani bisingo Tripura motha ba Tripura mothani satheo Tripura sani sathe joto society ni satheo Northeast ni Borok basa jak tongo aige Borok saimia pia tabok Bubagra netritwe sara India ni bisingo Northeast bo haino hai kabangma jagao omaike Bubagra ni leadership omaike cholai tongo je abone bonus subaso khainani Tripura sarok no omai phanra ni bagai khanawo sara Tripura ni Borok kuthumnai khomulongo ekna Killa Tripura mothani gai busuk jro ready tanike Tripura motha to borok support kabang Bubagra netritwe kom thangnai abo angkaka chengni kuno busuk kabang thangnai abo chini kuno sanani bukhok bai abo explain khaimia tani khangke jagada sagno sagya abonos norok sengke chau khomulong jagada sagno sagya gari de norok mode kulok kha abonos sengdi busuk borok kabang thangnai aboni kheta sengdi abka norok media ranang koyo
Kumulungo Tangnan Baginaro Gari de Kolok Bakabana Sindi. Tanika Joto Sentigedo, Joto Zagari Kolo Yang Tongo, Tanika Omaika Bubagra program, Abonaka Jotono, Bura Buri Srai Kona, no Nukana Ambasawa, Srai Crox Exotaka Bubagra Hilly Romani, Srai Chikon Sas Hois Hat, Boss or Borok, Bopos on the Bubagrana, Sugja, Maya Nangai, Nuni Sova Sangrana in Exotaka Rangu, Jetia Sag and Chini Greta Tipran movement Obana Tona Jeffro Success Obanang over Kaine Boko Promise Romaniton or Samai Romanton. Take the Bino, Chini Killa Tang and a baggage Jota ready. Gari Gorats and Matoyangito, Ani Matoya Karon Kake, Borok Bang and Bagay, Tana Musumapano, Basa Tangmaya Sengai. Born and Bagay, Busakjana Tayas and Kulo Yangton Tana, Abbas Norton. Ah? Gari Kulo Yangton, Nero Chantigaro Tange, Koita Garitong, Hisab Kaide. Exota, Dusitanga Dusha, Bosicolo Yanka Tarmane, Bonnie Tables and Langton Poriman. Oh my God, Tangan Wakato. Ha? Some Tang Poinishimi reading night, some Tana Punishimi reading night, or no jet program channels can some Tang night, Tanika Tinin Baxa, a young Canton for home, young Jumpo Hill on the Baxa Tinin of Pine, cannot pass the end by Pine, Tino Cox Salaka, young Quags leader of by Borok Hassel on Ketinichi, Ruanara, Baxa, cannot pass the end by Pine. Boronka. Oh my client Bubagra and programs of Katon Kazangito. Tangan Yagola, Ara Saba on Carman Yagola, Gathering Saba on Carman Yagola, Taiwan Yagola, no Kipilmani. Kipina, no Tamako, Kipilnani Bagay in Kanke, Omahai, Te Pramota Bubagra Netrito, Kuno din Pan violence Kaya. Violence, Bulaito, Bubagra leadership, Kuno Baker, Bubagra Sudo, Tomabai Messenai, Hazag Mumbai, Borok, no, Samahaya Kaina, no, Phunuk Deva Messendi. Tanika no Kaisa Poromantanayo, Sing about Bonda Kopro.